fokotuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga ifu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai, ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo toe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻikai te tau lava ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Folofola himi, ke tau hiva ai ke taʻataʻalo fakaʻosi ki he paionia ko eni. Ka ko e tangata malanga hoko e Siasi ʻo Vaine Moʻonia, Sione Fatafehitonga, ko hono 140 e himi. 140 ke tau hiva. Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai ke nau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa tuku. Pea ke tau fafai hangē ko ʻene fekau. Ke tau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. ʻOua naʻa tuku ʻetau lotu ʻo hangē ko e loto ʻo e fili lahi. Ka tau tuʻu ʻi he hala ko e motuʻa hala, pea fai maʻu ai pē ʻoua naʻa vaivai. Ka ko e moʻuiʻanga ʻo e kakai tui ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻe he Saame ko e ʻAfiona, ʻoku ke tali mai ʻi heʻemau ui atu ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa. ʻOtua ʻo Sēkope, ʻoku ke ongona atu mei ho temipale pea mei he fale tapu na, ʻa hoʻo ʻaloʻofa pea mo hoʻo meesi. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni naʻe kotofa ia ʻe he ʻAfiona, taliui ai ʻa Sione Fatafehi Tonga, ongo ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea pehē ʻe he ʻOtua ki he siasi, tatau pē ki he siasi Tonga, pea pehē ki he Siasi Metotisi Nuʻusila ni, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki hono kotoa, ʻe ʻOtua, kuo ui kimautolu ke mau fakatahataha mai, ke fai ʻa e taʻataʻalo pea mo e lotu fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e hoʻata ʻa e ʻAfiona ʻi he moʻui ʻa Sione Fatafehi Tonga, kae ʻumaʻā foki siʻi ʻAmelia. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mo e laumālie lelei, lakofie ʻa e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, Taʻahine Pilinisesi Sālote Pilolevu Mafileʻo-Tuita, Pilinisesi Pule. Pehē ʻOtua ki hono fale, ʻumaʻā Tuʻi Fakanoʻo Veikune pea mo houʻeiki. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua koeʻuhi fale ʻo Haʻa Matāpule, ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Setaita Kinahoi Taumoepeau Veikune. Kuo ne ʻi heni ke mau kaungā muia ʻe ʻOtua ʻa ʻene tataki he lotu fakafetaʻi ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko ē. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko siʻi Sione Fatafehi Tonga, ʻAmelia pea mo hona fale ʻe ʻOtua, naʻe hoko ko e matavai moʻui ʻi he fai fatongia ki Falelahi, ʻi he fai fatongia ki he Palēmia pea mo e Puleʻanga Tonga. Pea ʻikai ngata ai, kae hoko mai ki Aotearoa ʻo fai fatongia ʻi he puleʻanga fakakolo ʻe ʻOtua ʻa ʻAokalani. ʻIkai ke ʻunua kae aʻu ʻa ʻene fai fatongia ʻo hoko ko e matavai moʻui ʻi he siasi. Mau fakafetaʻi ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi he hoʻata ʻene moʻui ʻa e ʻofa. ʻI he hoʻata ʻa e ʻAfiona ʻa e faitotonu. ʻA e hoʻata ʻa e ʻAfiona ʻi he talatala tonu pea mo e lea fakapalōfita. Pea hoʻata ʻe he ʻAfiona ʻa e puke mo e haʻaki puke ki he tui totonu ʻe ʻOtua. Lava ai ʻa e fakapuepue ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau fakamoʻoni kotoa. Talu mei tuai ʻa e molomolo ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Hake ʻi he moʻunga naʻe hifo ʻi he teleʻa. Naʻe aʻa ʻi he vai, pea naʻa pea mo e afi. Kehe ke mahino ko he leʻo ʻoku fai. Pea naʻe taliui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu, ne hoko ko e moʻunga tangata ʻe ʻOtua ʻo e lotu, fonua pea mo e siasi, kae ʻumaʻā ʻa e puleʻanga. Naʻe ʻikai te ne tuku ha meʻa, Ka naʻa ne hangē ko e tangata ʻoku fonu ʻene hōfangahau, naʻa ne tuʻu ʻi he matanikolo ʻo e ʻOtua, ʻi he loto lahi, he fepaki pea mo e fili, ka koeʻuhi ko e ui pea mo e tataki ʻa e ʻAfiona naʻa ne talangofua ki ai. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku fai ʻa e māvae tangi, pea fai ʻa ʻene tatau. Ka tuku mai ʻa e ngaahi maka maile ʻo ʻene fononga, pea mo ʻene moʻui, ʻe ʻOtua, ke muia ʻe kimautolu ʻa e kau muiaki. Pea ʻinasi ai ʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau, ʻe ʻOtua, pea mo e fanga makapuna. Ka mau lotu, ʻe ʻOtua, ko e maama pea mo e ama naʻa ne toʻo ʻi he fononga, ʻe kei hokohoko atu, ʻe ʻOtua, ʻo hangē ko ha lele fuka. Pea ʻikai ngata ai, ʻOtua, kae hangē ko e fononga ʻi he toafa, naʻe vakai pē ʻi he pou ʻao pea mo e pou afi. Ko ia naʻe fai ʻa e angi pea pau ke fai ʻa e laka atu. Mau lotu mo tautapa ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko ē. Mau kaungā fakafetaʻi he foaki naʻe fai he ʻAfiona, ʻikai ngata pē ʻi he ʻofaʻi ʻo e ngāue pea mo e fai fatongia ʻa Sione. Ka ko e foaki ho ʻAlo ʻo ne pekia pea toetuʻu, ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki ho ʻAfiona. Tokoni ki he ʻEiki Palesiteni, ʻe ʻOtua, mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ko ē. ʻOfakiʻi ia pea fakaivi ia. ʻOange ha kelesi, ʻe ʻOtua. Tuha mo taau pea mo hoʻo ʻaloʻofa, ʻoku ke fakaeʻa ia ʻi he ʻaho ko ē. Mau tukulolo mo foaki ʻa e ʻaho ni pea mo hono ngaahi ouau, ʻe ʻOtua, ʻi he ʻeiki pea mo e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Mau kole ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ʻe lau ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ʻi he 23 ʻo e ngaahi Saame. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukumuka, ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe taupili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Ka ko eni, kuo tuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaanga mo e fili fakamoʻui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA Siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē. Kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakaekakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, kae hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka tā ʻe hai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, ʻe toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemu pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia kotoa pē ʻa e meʻa kuo tohi, kuo fongia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Ka ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou ngaahi fakaongosia ʻe ʻikai lau ko e lau fānoa. ʻĒmeni. Fakamolemole kau hiva, siasi ke fakahoko muʻa ʻetau hiva fakahalesa. Holo pē ʻo meʻa ʻEiki Pilinisesi ʻAfeina Tonga. Maʻa e Fuifuilupe ʻa loto tatau. Tulou, tulou, fakatulou atu ko e ngaahi tuʻunga fale. ʻApi ko Lovoʻakau, ʻapi ko ʻOnetale, ʻapi ko Taungasisi, ʻapi ko Tavahi, ʻapi ko Tali ki Haʻapai, ʻapi ko Siumafua ʻUta. kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa hoʻo fekauʻaki mo e tangata ko Sione Fatafehitonga. Ko ʻene tangataʻeiki ko Kelepi Maile Latamai Moakana Tonga. Ko e foha ia ʻo ʻEtonisia Tonga ʻo Longoteme, Neiafu, pea mo Kalolaine ʻIka Tonga ʻo Houma, Tongatapu. Ko ʻene fineʻeiki ko Lesieli Sulifa ʻo Haʻafeva mo e Hala Tukutonga. Ko Sione Fatafehi, ko e foha lahi taha ia ʻi he fānau ʻa Kelepi Maile Tonga mo Lesieli Sulifa, ʻi he hoko ko ʻInoke Fotu pekia, Pelemanu pekia, Toketā ʻAlipate Kaukauloka ʻoku nofo ʻAositelēlia, Tupou Sīlia Veiongo, Taupoʻou ʻi Papua Niukini, Fakatoumafi ʻUnga kuo ne pekia, pea mo Siaosi Loafaʻaitamaki Tonga, taʻu 91, kei moʻui lelei pē ʻi Senē, ʻAositelēlia. ʻI he 1940 tupu, naʻe folau atu ʻa Luseane ʻAngaefonu, tuofefine ʻo Maile Tonga, ki Fisi, ʻo ʻave ʻa Sione Fatafehi mo hono tehina ko ʻInoke Fotu ke na ako ai ʻi he Marist College. Naʻa na nofo pē ʻi he fāmili ʻo ʻena kui ko ʻEtoni, ko Vai pea mo e tangata ko Makasiale. ʻI he hili ʻene ako lautohi, ʻi heʻene foki ki Tonga naʻa ne hoko ko e ʻōfisa ngāue ʻi he Potungāue Ngoue ʻa e Puleʻanga ki he vaʻa ʻo e māketi ika naʻe tuʻu ʻi he Uafu ko Vuna. Hili taha ʻo e ngaahi vaka ʻo e Puleʻanga Nauru ʻi he ngaahi taʻu lahi. Naʻa ne hiki mai leva mo hono fāmili ki ʻOkalani ʻi he 1968 ke ofi ki ai. Naʻa ne ngāue ai ʻi he Auckland City Council ʻi he 1985, pea aʻu pē ki he taimi naʻe penisoni ai ʻa Sione mei he City Council, naʻa nau kei kole ange pē ke foki ange ʻo tokoni ange, ko e tangata ngāue mālohi mo ʻosi kia Velena. Naʻe maʻu hoa ʻa Sione Fatafehi Tonga kia ʻAmelia ʻIumala Koloamatangi Tonga, Tongaleleka, Haʻapai, ʻi he ʻaho 19 ʻo Sepitema 1959. Ko e taʻu eni ʻe 60 ʻo ʻena nofo mali. Naʻe fakakoloa ʻaki kinaua ha fānau ʻe toko tolu. Ko Sela Teuki Kisiafoʻou, pekia pē kei pēpē, Tūkua ʻi ʻUtulau Tautonga, ʻEtonisia ʻAinifaiva Tonga. ʻOku ʻi ai hono fanga mokopuna ʻe toko valu, Sione Fatafehi Langoia ʻa Lupe Teukisiafoʻou, ʻAmelia Tuʻimala, ʻInoke Fotu Tuʻitavake Sini ʻInoke, Siaosi ʻIloa Faitamaki, pea mo ʻEtomi Kuia. Hisitōlia ʻa e Siasi. Naʻa ne ngāue he Siasi ʻi he ngaahi taʻu lahi, pea ko e taha ʻo e kau paionia ʻo e Siasi Metotisi ʻo Tonga ʻi Nuʻusila ni. Ne hoko ko e setuata ʻi Pitt Street Methodist Church ʻi Ponsonby, Sekelitali Lahi Ponsonby foki. Ne mālōlō he 2003. Sekelitali Paʻanga toki mālōlō he 2007. Pea toe penisoni laiseni ki he New Zealand Methodist Church ʻi he 1985. Ke fakahoko ʻa e sākalamēniti mei he 1986 ki he 2009. Pea toe hoko pē ko e ʻuluaki tangata malanga fakamafai ʻo ʻOkalani Manukau Parish, ke fakahoko ʻa e sākalamēniti. Ko e tangata naʻa ne fai ʻa e ngāueʻaki ʻa e loto ʻofa mo ʻosi kia Velena mo e mamahiʻi ʻa e ngāue ʻi he lotu. ʻUlungaanga ʻo Sione Fatafehi Tonga. Ko e tangata anga mokomoko, mo founga malimali mo fakaʻapaʻapa ki he tamai pea mo e faʻē. Pea pehē foki ki hono fanga tuofāfine. Ko e tangata fakamahiningofua, pea fakaʻapaʻapa foki ki hono hoa ʻofaʻanga. ʻI he taimi kotoa pē, ʻo toki vete pē ʻe he mate, ko e tamai tōnunga ki heʻene fānau. Pea pehē ki heʻene ʻofa lahi ki hono ongo ʻofefine ʻi he fono. Hakautapu pea mo Malia, ko e kui ʻofa ki hono fanga mokopuna. Sione Fatafehi Tonga, ʻoku hoko atu ʻa e pōpoaki mo e ʻofa lahi atu ki ho fofonga, mei he tuʻunga fale, mei he ʻapi ko Tavahi, mo e ngaahi akonaki ne tuki mo nonofo ʻe heʻetau kui, ko ʻEtonisia Vaivai. Fai ai hotau fakahinohino, ʻetau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hotau loto hono kotoa. Ivi, tau maʻu, tauhi mo hapai ʻa e fale ʻo Tupou, fakahoko ki hotau ngafa kia Veitune. Vaea, fakafanua mo houʻeiki, pea tauhi ki hotau ngaahi kāinga kotoa pē, ʻaki ʻa e lelei taha mo e ʻosiʻosi kia Velenga, ʻo hangē ko e lau ʻa e punake, ʻe lelei kotoa pē ko e foaki ʻi he laumālie ʻo e ʻofa. Toka ā nonga, Sione Fatafehi Tonga, fiemālie ʻa e ʻOtua, he kuo ke tau ʻa e tau lelei, pea ke lavaʻi ʻa e fakapuepue. ʻOku mau tatau atu mei he ʻapi ko Tavahi, Hala Tupou Lahi, Fasi mo e Afi, Tongatapu. Your Royal Highness Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu 12. Honourable Tupou, Lord David Tupou, Madam President, Member of the Clergy, ladies and gentlemen, may I have the honor to present the biography of my beloved cousin, Sione Fatafehi Tonga. Sione Fatafehi Tonga of Tavahi, Fasi mo e Afi ʻa Tongi, Nukuʻalofa, was born on the 19th of September 1933. Sione Fatafehi Tonga is the son of Maele ʻEtoni Tonga and Lesieli Sulifa Fonua Tonga. However, he was also raised by the grandparents, Reverend Paula and Eseta Fonua, and his maternal aunt, Valamotu and Fisipuna. He had five siblings: ʻInoke Fotu Tonga, deceased, Doctor Alebate George Graber Tonga, living in Darwin, Australia, and Sister Tupou Cecilia Tonga, a missionary in Bougainville, Papua New Guinea. Fakatoumafi Tevita ʻUnga, deceased. George Lofa Taitamaki, Thompson Tonga, living in Sydney, Australia. Sione Fatafehi Tonga first attended Marist School, College in Suva, Fiji, with his brother ʻInoke Fotu. In 1949, after a couple of years there, they were admitted to Wesley College, Paerata, New Zealand. They remained full-time boarders until they completed their schooling. They later moved into the family home named Tavahi in Grey Lynn, Auckland. Sione Fatafehi worked in Auckland for a short period of time at the New Zealand Post Office before returning to Tonga. On arriving to Tonga, he worked at the Ministry of Agriculture within the fisheries market at the Vuna Wharf. Later on, worked with the late Honourable Mahe ʻUliʻuli Tupou-Niua in the Statistics Department. On the opening of the first government-owned Dateline Hotel, Sione Fatafehi was asked to be the human resource manager. During one of the national celebrations in Tonga, the president of Nauru and his wife stayed at the Dateline Hotel, and befriended Sione Fatafehi before they left Tonga. They asked Sione Fatafehi if he could recruit a couple of, or dozens of Tongan men to work on one of the Nauru ships on the condition that Sione Fatafehi be the purser. Sione Fatafehi, although not a good sailor and was sick at times on the boat, he persevered in order to give these men a chance to earn an income for their families. This is one of many stories that shows what kind of man Sione Fatafehi was. A prayerful and compassionate, loving person. Sione Fatafehi migrated with his family to Auckland in 1968, where they resided today at Grey Lynn. He was employed by the Auckland City Council in the administrative department, and he retired as one of the secretarial officers from the mayor's office. Sione Fatafehi and Amelia Tuʻimala were part of the early members and faithful Tongan congregation at the Ponsonby Methodist Church, now redeveloped and known as Vaine Moʻonia. Methodist Church. She is a pioneer of the Methodist Church, a steward at Pitt Street Methodist Church, steward at Ponsonby, secretary at Ponsonby, retired in 2003. Secondary treasurer, retired in 2007. Also a lay person, licensed by New Zealand Methodist Church in 1985 to administer the sacrament from 1986 to 2008. He was one of the first tangata malanga fakamafai mei Auckland Manukau Parish to carry out the sacrament. Sione Fatafehi married Amelia Tuʻimala Koloamatangi Tongo of Onemato, Tongoleleka, Kapau. On the 19th of September 1959, this year marks 60 years of their marriage. They were blessed with two sons, Tukua Tukutau Tonga, who is married to Ika ʻo Hakautapu V. Tonga, and Etonisia ʻo Tonga Faleola Tonga, who is married to Maria Tuʻinukuafe Tonga. Not only were they blessed with the two sons, but they were also blessed with eight grandchildren. Sione Fatafehi Tonga Junior, Langiola ʻAlupe Teukisiafoʻou Tonga, ʻAnaseini Amelia Tuʻimala Tonga, ʻInote Fotu Tonga, Tavakeli Tonga, John ʻInoke Fotu Tonga, George Lofakaitamaki Tonga, and Etonisia Junior Tonga. Sione Fatafehi was truly a family man who loved his wife, his children, grandchildren, and family. Sione Fatafehi gave his love unconditionally, not only to his immediate family, but to everyone who knew and met. Pray for us, Sione Fatafehi Tonga, and may the Lord give you eternal rest and his perpetual light shine upon you forever. Gone from our touch, but never from our hearts. Thank you. Folofola himi hono ua, ko e 443 ʻo e himi, ko Kalaisi mo e Taufa, mo kātaki ʻo meʻa ke tapu. Naʻe ʻi ai ha vaka naʻe folau he tahi Kāleli, naʻa ku fusi pē ʻa e laʻā ke aʻu he langi naʻe lelei. Kae fokifā naʻe hifo mai ha taufa kehe ange, naʻe ngāueue ai ʻa e tahi ʻo fuʻu pupula hake. Naʻa ku hanga ʻo fafangu pē, ʻEiki tokoni mai. Ko e vaka ʻoku fonu ē, ʻoku tau tuʻutāmaki. Ne ʻā pē leva ʻenau tangi, ne hanga pē ʻo tuʻu, ne folofola ki he tahi, ʻoua ʻe momoʻi mou. tosiʻi, ʻoku ʻi vaka pē, ʻe faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki, pe te ne ʻā ʻafē. Ko ia ai pē ha peau, ha taufa fuʻu mamafa, ʻe ʻikai ngoto ha folau, ka ʻoku ne ʻi vaka. Fekau atu ʻe Sīsū, pea tā lolo e matangi. Jesus calms the storm. Tapu mo e ʻafifio ʻa e ʻOtua ʻi loto lotolotonga hono kakai. Tapu mo e kolokoto tapu ni. Fakatapu atu ki loto tatau. ʻEne Pilinisesi Taupotu ʻo e ʻOtu Tonga, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Fakatapu atu Taʻahine Lupe Pauʻu. Fakalāngilangi tangataʻeiki. Tapu mo Tuʻi Vanganoa, Veikune, Lord Tēvita Tupou, Lady Siʻatukimoana, Lady ʻIlaisaane Tupou, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu kia Fīfī mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ʻoku fakamalumalu ai ʻa Vaine Moʻonia. Fakatapu mo e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vāhenga Ngāue ʻo Kalani Manukauni, faifekau ʻo e Potu Siasi, mo e faifekau hono kātoa. Fakatapu ki he sētuata, kae ʻumaʻā e siasi ʻo Vaine Moʻonia. Fakatapu atu ki he kāinga, pea mo e maheni ʻo tau lōnuku ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ʻo e ʻOtua hangē ko eni. Tapu mo e Toka Sione Fatafehi Tonga. wish to acknowledge all the non-Tongan family and friends. I am warmed that you have come in numbers to pay respect. To this beloved father, grandfather, husband, a brother, an uncle, and a committed Christian leader in this, the Methodist Church of New Zealand. This church is a monument to his life. He was one of the pioneers who started Tongan worship in the Methodist Church of New Zealand so that we Tongans can worship the way we wish. And he was one of the few who built this church. And it is appropriate that we salute him in the name of God with thanksgiving on a heavenly day like today. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. When a soldier of Christ, like Sione Fatafehitonga, goes home to be with his Maker. I did not expect so many non-Tongan family and friends to be here today. I shall attend to allow you to know the message of today, because it is Sione Fatafehi's message. You have come because you want to honor him. You respect him, you love him. And he loves you in return. Jesus calms the storm. Fekau atu ʻe Sīsū, pea tā lolo e matangi. Ke tau lotu. Lord, may the words of my mouth and the meditation of our hearts be acceptable in your sight. You, our rock and redeemer. You who called Sione Fatafehi home. Amen. E lēsoni ʻo e malanga fakahekeheka. Ko e lēsoni ʻa Sione Fatafehi. Naʻa ne fili ʻo ne malangaʻaki mei he tuʻunga ni, heʻene malanga fakaʻosi ʻi Vaine Moʻonia ni, māhina ʻe 9 mo e konga kuo hili. ʻAho 24 ʻo Sune, 2018, ko e malanga fakaʻosi ʻa Sione Fatafehi mei he tuʻunga ko eni naʻa ne langa ke talaki ai ʻa e ongoongolelei. Ko ia ʻa e lēsoni te ne fakahekeheka ʻaki kitautolu. He pehē foki ʻa Sione Fatafehi. Hangē ko e meʻa ʻi he kita ʻi he PNCC. ʻI he tangataʻeiki kuo toka. The scripture reading which my sermon will be based on was chosen by Sione Fatafehi himself when he preached his last sermon. A passionate preacher he was, most part of his life, from this pulpit 9 months ago. On the 24th of June 2018, he preached his last sermon here. And this is the reading he chose. From the Gospel of Mark, chapter 4, verses 35 to 41. From the New Revised Standard Version. On that day, when evening had come, he said to them, this is Jesus, "Let us go across to the other side." And leaving the crowd, they took him with them in the boat, just as he was. And other boats were with him. And a great windstorm arose, and the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. But he was in the stern, asleep on the cushion. And they woke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" In other versions, it "Teacher, do you not care that we are drowning?" And then here are the focus verses, which were his when he last preached. Verses 39 and 40. And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was great calm. He said to them, "Why are you so afraid? Have you still no faith?" And they were filled with great fear and said to one another, "Who then is this that even the wind and the sea obey him?" Mark 4:35 to 41. Ko ʻetau lēsoni, fili pē Sione Fatafehi ʻene malanga fakaʻosi. ʻO toʻo mai pē ia, ke hanga pē ʻe Sione Fatafehi ʻo fakanofonofo kitautolu ʻi hono fakahekeheka. Maʻake vahe 4, veesi 35 ki he 41, ʻoku pehē: Ka ʻi heʻene efiafi ʻo e ʻaho ko ia, naʻa ne pehē kiate kinautolu, "Tau ō ki he kauvai." Pea kuo nau tukuange ʻa e kakai naʻa nau ʻave ai pē ia ʻi he vaka naʻa ne ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe naʻe folau mo ia. Pea tō mai ha fuʻu ʻahiohio, pea kamata heka e ngaahi peau ki he vaka, pea kamata ngoto e vaka. Ka naʻe ʻi he tāmuli ʻa Sīsū ʻo ne mohe ʻi he meʻa fakamolū. Pea fafangu ia ʻe kinautolu ʻo nau pehē ki ai, "Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai koā te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki?" Veesi 39. Pea ne ʻā, ʻo ne lolomi ʻa e matangi, ʻo ne pehē ki he tahi, "Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū." Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Veesi 40. Pea ne pehē kiate kinautolu, "Ko e hā ʻoku pehē ai fau hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui?" Pea nau manavahē, ko e manavahē ka ko ha manavahē. Pea nau fealēleaʻaki ʻo pehē, "Ko hai tū eni, he naʻa mo e matangi mo e tahi ʻoku fakaongo kiate ia?" Veesi 39, mo e veesi 40 naʻe fakamamafa ai e akonaki ʻa Sione Fatafehi he ʻaho 24 ʻo Sune ʻi Vaine Moʻonia. Pea ne ʻā ʻo ne lolomi ʻa e matangi ʻo ne pehē ki he tahi, "Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū." Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Pea ne pehē kiate kinautolu, "Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui?" Fekau atu ʻe Sīsū, pea tālolo e matangi. Jesus calms the storm. Mou fakamolemole pē kāinga Tonga. ʻAi pē ke meimei lahi fakapālangi ʻetau malanga. Ko e tokaʻi e kau muli, koeʻuhi ke nau toe foki mai ki Vaine Moʻonia. Heʻenau ʻilo ʻoku tau tokaʻi kinautolu pea mahuʻinga ʻa e malangaʻi ʻo e kosipeli ki he kau ʻaʻahi mai. He ko e meʻa ena ʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sione Fatafehi. Taʻahine Pilinisesi faʻa talamai ʻe kau, ʻai maʻu pē hoʻo malanga, lahilahi malanga fakapālangi, ke mahino ki he toʻutupu. He ko hoʻo ʻalu ʻo laulau maau mai mei muʻa he mahino ki he tamaiki. Ka ko e ako ai e fakahinohino ʻoku fai ʻe Sione Fatafehi. The Sea of Galilee is a sparkling jewel in the northern part of Israel. It's not large. It's more than a lake. It's more like a lake when we think of sea as a sea. Only 13 miles in length, 7.5 miles at its widest point, surrounded by hills, including the Golan Heights. It was the chief source of revenue for its fishermen, of pleasure and of beauty for those who lived around its shores. Jesus made his headquarters here. Many of his miracles and much of his ministry took place here. He called the early band of brothers, his disciples, from this area. And seeking a break from the demand of the excited crowds that had begun to follow him, Jesus took a boat and with some of his disciples drifted off for some rest and relaxation. But suddenly, their leisure day was disrupted by a violent storm. And this was not unusual. The sea is 680 feet below sea level, surrounded by hills that send the cool air from the heights of Mount Hermon hurtling through their ravines that serve as giant wind tunnels to collide with the warm, moist air flowing east from the Mediterranean Sea. The result can produce a very, very dramatic storm. And in that sudden storm, Jesus did an astounding thing. And that is what Sione Fatafehi chose as his last words to this, the church he loved, to his family he called family. In this, let us learn some things that counsel us in the light of the devastating experience that we seek to navigate through in these days. Pehē ʻe Sione Fatafehi, maʻimoa ola ko eni ʻa e ʻOtua he tahi Kāleli. Tātā e matangi ko eni, fakahēhē, ko e fie hāʻele ke maʻu ha mālōlō mei he fuʻu kakai kuo muia ia. ʻE tōfā e ʻEiki he taumuli e vaka. Hangē ko ia kuo mou meaʻi, kae tō mai e fuʻu matangi. ʻO ilifia e kau ako. He ʻoku tōfā pē ʻEiki ia. Ka nau fai kinautolu he tō vai mo e feinga ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fai he tātā mai e matangi. Faifai pē ke kei lala ʻenau ilifia. Fafangu e ʻEiki. ʻIkai ko ā ke ke tokaʻi, ko eni te tau melemo, ko eni ʻoku ʻi ai e fuʻu fakatamaki. Ofo hake ʻa ʻEne ʻAfio ʻo folofola. Ko ia ʻa e lēsoni naʻe fili ʻe Sione Fatafehi. Ko ʻene lea tuku, ko ʻene tukutuku laumea. ʻO ʻikai ke vaine moʻonia pē ʻi hono ʻofaʻanga siʻi ʻAmelia Tuʻimala, ki he ongo foha, ki he ongo ʻofefine ʻi he fono, ki he makapuna, kia Veikune mo e fāmili, faifekau, sētuata mo e siasi. And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased. There was a great calm. Tangata ko eni, he lived life to the fullest. Hangē ko e piokālafi, ʻe meʻa ʻaki ʻe Nōpele, mo ia naʻe ʻomi so beautifully ʻe Haini Tonga he lea fakapilitānia. Tangata ʻofa fāmili, ʻofa kāinga, mateaki maʻa e ʻOtua ʻi he siasi, ʻi he sōsaieti, fonua mo e puleʻanga. Tangata naʻa ne moʻui ke ʻaonga. Pea hangē ko ia ne u fakataukei, paionia he lotu, ko e ʻuhinga, ko ia mo e kiʻi tokosiʻi, ne lotu ia he kau pālangi, pea mahino ki ai. Ka ko e ʻofeina e ʻau kolo mai ʻa e kāinga Uēsiliana mei Tonga ki Aotearoa. Pea fai ai ʻa e fakakaukau Pea lea mo e siasi mo e konifelenisi, ke ʻi ai ha lotu Tonga maʻa e kakai Tonga. Naʻe ʻikai ke fiemālie pē ia ʻi ai pē mo e meʻa ʻoku ne maʻu. Ka naʻa ne ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻū matangi ʻoku tō takutaku, feʻaʻao mo e kakai he fononga ʻoku tau fai. Pea ko ia naʻe ʻi hono Mafu-te-fua. Ko ʻene ngāue fakalotu, te u lave pē ki ai. Ko ia, ko Sione Fatafehi, ko e fuofua Tonga ia ne ʻoange ki ai e meʻa ia ʻa e faifekau. Mou meaʻi pē ko e faifekau pē kuo teuʻi pea pani ʻe he konifelenisi ke fai sākalamēniti mo fai papitaiso. ʻIkai ke ako faifekau ia. Falala pē siasi ki heʻene ʻofa he kakai mo ʻene taukei. Pea ko ia ʻa e fuofua Tonga lay person. Ko ia mo e sētuata lahi ne taʻu lahi ko ʻUhaʻone Metuisela, ne fakanofo kinaua he konifelenisi ʻo e 85. Ke na hangē pē kinaua ha faifekau. ʻO e tumutumu ʻene ngāue fakalotu. No pressure tuku ane ʻe Toni. No pressure. Ka ko ʻene toka. ʻOsi ia vele. ʻOfa he kakai. Telefoni ange ʻa Siuta, ʻe fokoutua au. Telefoni ange faifekau, moʻoni ia, fakafofonga ange vāhenga ngāue ʻOkalani Manukau. ʻE fakaafe ange ke u malangaʻi e tangata, feʻunga ia ke malangaʻi e palesiteni ʻo e siasi. Talamai ki he faifekau, ʻe ʻalu atu pē au ia mo hoku fāmili ʻo ko Sione. Filifili motuʻa au. Malangaʻi pē ʻe koe hoʻo sipi. Ka ko e fakakaukau ʻa e vāhenga ngāue. Hangē haʻatau fakalāngilangiʻi ʻa Sione Fatafehi Tonga. Hele mai e palesiteni ʻo fai e malanga ko ē. ʻO fakamoʻoni ʻi heʻene ʻofa fāmili. Ko e meʻa ia ʻoku ou laveʻi kuo tala he kau failotu, kuo lahi e lelei ʻo Sione Fatafehi. Ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia pehē ʻoku ne ueʻi ke controversial. You know Sione Fatafehi, it was different. For 6 years, I was his minister. At the same time, I was the superintendent of this whole parish of Auckland and Manukau. And I was also the superintendent of the Vahefonua Tonga Synod, which is national. And those 6 years, we couldn't bring a minister here because these people were too difficult. So I was just their minister for 6 years. And you know those 6 years? He gave me a hard time. Taʻu ʻe ono ʻeku faifekau ko ē ʻi Vaine Moʻonia. Retire ʻa Kilifi Heimuli. ʻIkai ke ʻomai ha taha ia, ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu ha taha. Kakai faingataʻa ia. Vaine Moʻonia. Ka ʻoku ou fokoutua he ʻo tāpuaki e fuʻu hiva ko ē. He naʻa ku lele au mei heni naʻe teu pē ke ʻai ha ifi. Ka ʻoku ou manatuʻi ke u fakamālō atu. Kau sētuata, fai hiva, kau hiva, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko Sione Fatafehi, ko e ʻū fakataha, ko e fakakolo, ʻū fakataha e siasi. Fokoutua au he ʻo sea. Pea ʻoku ongo mai e kakai ia ki hoku leʻo. Mahalo ko e ʻuhi, ko ʻetau faifekau, ko e faifekau pule vāhenga ngāue, ko e faifekau sea ia. Ko e vahefonua fakalūkufua. Ka ʻoku ʻi hē maʻu pē ia he foʻi faʻahi ko ē. Mo ʻAmelia. Pea ka mai ia he naʻe ʻalu ke nau ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻai atu, ne heu ia ʻe ia. Pea ko e ʻosi ai pē fakataha. ʻOku faʻa ʻi ai ʻoku ou laveʻi atu pē kimoutolu ena mo hena. Ko e faʻa ʻi ai kakai fefine ʻoku nau mambo mai nautolu ia. ʻA ia foki he ko e meʻa fakafāmili. Hangē ko ē ʻoku sio kata ni ʻoku nau faʻa mambo mai. Hangē ko e pehē ʻoku ou fakahoholoto ko Sione Fatafehi. ʻOku ʻikai, ʻoku ma fepaki. Fakafepaki foki kimaua. Ka ko ia pē ʻoku faʻa lava e fakafepaki. Ka ʻosi ko e fakataha, after the meeting when he challenges me, he whispers to me, "You are the first person to superintend this whole Auckland Manukau Parish and also superintend the whole National Synod. I don't want it to get to your head." It's very closely related to my husband. When we go home, I think my husband is embarrassed. But he isn't. ʻOku ne mateakiʻi ʻa ʻene totonu ʻoku tui ki ai. Ka ʻoku ne mateakiʻi foki ʻa e tauhi e lotu ke māʻoniʻoni. So Sione Fatafehi would tell me, te u kiʻi lea fakafaʻē atu pē ka kuo. I know that the women of Vaine Moʻonia who mumble to me, "Let's move on. Tell him to sit down and keep quiet so we can move on. This is not a family affair." They think it's because, they even said, "Ko Vaihaka Sione Fatafehi." Or because he's my husband's second cousin. But no, do you know what he was doing? He was speaking to me like a mother. He was wanting my head to not grow too big. He was wanting to keep me in line, to keep me in shape, so that it's not about me and never about me and my plans, but God. I never said that until now. And you know, ko e pio Kalafi naʻe tala, fakamolemole atu ʻi loto tatau he huafa ʻo e ʻEiki ʻoku ne fekauʻi au. Telia naʻa ku ngutu tamulea. People don't know I am related to Sione Fatafehi, even though he's closer related to my husband. And he knew that. And he wanted to speak to me on behalf of my mother, who died when I was 15. Very compassionate. He was like a mother to me. And that's why I am now the president of the Methodist Church of New Zealand, the first Pacific woman. He shaped me, and I want to say that today. He was part of my making. ʻO hoku kāinga mo Sione Fatafehi, ʻo ngāueʻaki ʻaki heʻeku faʻē. My third cousins. Tuʻu ko Sione Fatafehi, ʻia Siosateki Veikune. ʻI ai e younger brother Siosateki Veikune, tamai taha faʻē taha tapu mo kinaua. ʻO Manase Foʻukimoana Veikune. Manase Foʻukimoana, ʻia Tēvita Pasinamu Veikune, naʻe ui pē ko Pasinamu Veikune. Siosateki kia ʻEtonisia Tonga. Pasinamu Veikune kia Meleane Taufaʻuliʻuli. ʻEtonisia kia Maile Tonga. Meleane Taufaʻuliʻuli Veikune, naʻe mali ia mo e motuʻa mei Teʻekiu mo Vavaʻu ko Meli Motuʻapuaka, pea ui pē ia ko Meleane Meli. Ko Meleane Meli mo ʻEtonisia, they were second cousins. Ka ko Meleane mo Meli Motuʻapuaka, ko ʻena ʻofefine lahi e faʻē ko Seini Tokilupe Motuʻapuaka Taumoepeau. Ko Seini Tokilupe mo Sione Fatafehi, they were cousins, third cousins. ʻE pehē pē foki he kakai ko ʻeku vaihaka kia Sione, koeʻuhi ko Maika, ka ʻoku ʻikai. Ko e leʻo fakafaʻē naʻa ne ohi au. ʻOku ou lele mai ki he vāhenga ngāue ʻAokalani Manukau, ʻapi ko ē faifekau pule, ʻapi ko Tōtaʻu, ʻi Mount ʻĪteni naʻe fakahuafa he Laʻā hono Fā ko Tōtaʻu. Fakaʻofa e tuʻunga e ʻapi. Naʻe ʻomi pē ki ai e kau faifekau mei he konifelenisi Tonga, ko e aleapau e konifelenisi eni, ke tauhi mei Tonga kakai Tonga. Faifai pea ongoʻi he konifelenisi eni kuo feʻunga Nuʻusila ni, ko ia e mātuʻa, mo e finemātuʻa kuo teuʻi heni. Ui leva au ko e fuofua faifekau Tonga akoʻi heni, ʻe hoko ko e faifekau pule, pea u hiki ki Tōtā. ʻIkai ke tau taʻefeʻunga e ʻapi ia. ʻIkai ke feʻunga ia. ʻOku ʻikai ke pehē e anga e lotu. Fai pē ngāue ki ai. Tuku hifo e fale motuʻa, kae langa e tōtaʻu foʻou. ʻOsi e meʻa ange taimi ko Luke Pauʻu, hufi ʻa e kiʻi palepale ʻo e siasi. Talamai ʻe he kau ngāue ʻi ʻōfisi, naʻe ʻi ai e Sione Tonga faifekau pule. Talamai ʻe ʻOto atu e fuʻu palasi e fefine. Au pehē pē. Heʻikai ke ne taʻe ʻai mai. Next time ko u hū mai mei ʻApifoʻanga faifekau pule ke hū ki he ʻōfisi, ko Sione pē ia. Haʻu ange. Te ke faifekau pule pē koe, ka ke faifekau sea, te u kei lea pē kia koe. ʻAi pē ʻa tuku e ʻulu pupula, ko e fuʻu fale pehē ke hā. Ka ko e Sione ia, kau fakakaukau. Te fakakaukau. Ko Sione, ʻoku ne hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e taimi ʻoku hoko mai ai ha ʻahiohio ki he moʻui. Pea ʻoku ne hanga ʻo fai e meʻa ke fafangu e ʻEiki ʻia kitautolu. Pea ne fili ai e lēsoni ko eni, ko ʻene kaveinga, tau loto toʻa pea tui mālohi. ʻAmelia, mahalo pē ʻoku ke manatuʻi Sune 24 mei he tuʻunga ni. Ko e malanga pongipongi ia ʻa Vaine Moʻonia. Tau loto toʻa pea tui mālohi. Ko ʻetau ʻū himi ko eni ʻoku tau hiva, fili pē ia ʻa Sione Fatafehi. Ko ʻene ʻū himi pē ia. Fakaʻamu pē ke ongona hono leʻo, pea tau toki fakahekeheka ia. Sione Fatafehi Tonga, I believe, was very well prepared for death. This funeral, for instance, is planned at Sione's hand. He picked the hymns, the readings, and even the text for this message. They were his 9 months ago from this pulpit. This man was ready, ready to die. And I'm not saying he was just tired of pain or physical ailment. I mean, he was prepared physically, emotionally, and spiritually. The truth is that even as he was longing to go, he fought this thing to the end because he was no weak person. Naʻa ne tauʻi e mate. So even though he was ready, even though he prayed for death because he was a man of faith, he fought death. And even though now he's suffering no more from pain, the separation of death is still the greatest evil, the real wages of sin. Even though we are relieved, we will still weep tears of sorrow. Toʻa pē ʻa ʻAmelia ia, ʻoku fonu he kelesi. ʻAi, tau mai ā. Tau mai ā. ʻIkai mafai hono mafue. He māvae he taʻu ʻe 60 ʻo e fafai tauhi e tamai. You know, funerals are stormy events. Our families are torn apart by death, even when it comes and we think we're prepared for it. As the storm passes through, we wonder if anything we could have or should have been done differently. I should have been there. And we recall when our loved ones die. I should have called one more time. I wish I'd gotten a chance to just say thank you one more time. Or that I loved him so much one more time. And all those types of questions blow in with the storm of death. Ko e ʻahiohio ʻe hoko mai ʻa mate. And we begin to wonder if we can bear up under the immense pressure of the storm. We feel like a tree blown and bent by the storm, ready to break. And it's impossible to understand the storm until you have experienced it yourself. Sione says to us through this reading. Tau loto toʻa, tau tui mālohi. Sione Fatafehi Junior, Amelia Tuʻimala Junior, and all the grandchildren. Through this reading, he said from this pulpit only 9 months ago, tau loto toʻa, tui mālohi. Let your faith be strong. Today we've gathered here in the midst of a storm to find comfort in one another and comfort in the good news about a Savior who has done something about the raging storm. And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. Pea ne ʻā ʻo ne lolongi e matangi ʻo ne pehē ki he tahi, "Longoʻā, ʻoua ʻe momoʻi ngū." Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. More than anything else, that's why we have gathered today, to hear our Savior say to us, "Peace, be still." Because Sione is gone. He's in the loving arm of his God he served so passionately and faithfully. And the Bible teaches us that those who die in the faith arise with Christ who died for you. But this is for us. ʻA kitautolu ʻoku kei ʻi he fonongaʻanga. Just as the disciples cried out to him because they were facing death, "Master, don't you care if we die?" Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ko ē te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? We come here today saying, "Jesus, don't you care that we are hurting? Jesus, don't you care that we have lost the one we have leaned upon? Jesus, don't you care that I cannot now have what I used to have? Where are you, Jesus?" Kuo fekau, pea kuo tālolo e matangi ʻo mate. He says, "I have calmed the storm of death, so there is nothing impossible for you. Just believe. Have faith. And move forward." Pehē mai ʻa Sione, tau loto toʻa, pea tau tui mālohi heʻene malangaʻi ʻa e ʻahiohio naʻe tō. The disciples were often plagued with doubt. Lotolotoua pē kau ako ia. Pea vaivai ʻenau tui, weak faith. And even though they were there with Jesus, even though they had seen him at work everywhere they went, at the moment when death threatened them, they became afraid. Nau muimui pē ʻia Sīsū, mamata he ngaahi mana. Ko ʻene tātā pē matangi, hangē ka ngoto pea melemo. Ilifia, mole tui. And that's what Sione Fatafehi did to me with his motherly voice, acknowledging that my mother, whom I lost at 15, is still alive in faith. Tā e matangi, toʻa mei. Death brewed up a storm inside them, the apostles. Yet Jesus was quietly sleeping, calm and patient. And when they couldn't stand, when the waves were lashing over, and each had in his own mind the picture of his own death, they woke Jesus. Taimi ko ē ʻoku hangē ka tau ka melemo, he tō mai ʻa e matangi ʻo e mate ʻo ʻave hotau falalaʻanga mo hotau ʻofaʻanga. Kuo te mata fakatātā pē hūfanga he fakatapu he faingataʻa. Ka ko ʻetau ui kia Sīsū, ʻoku tofuʻi e tahi hou, pea toka ʻa e matangi. Pea tau pehē, ʻe fehuʻi mai he ʻEiki, "After you've seen me, do you still have trouble believing?" Yes, today, when we see our beloved in a coffin, sometimes it's hard to believe that Siutea. Jesus calms the storm. Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Peace, be still. Mou loto toʻa, pea mou tui mālohi. I have conquered death. It has no power over you. After all you have seen and heard, when death threatens you, remember, I have calmed the storm of death for you. Brothers and sisters in Christ, family members of Sione, remember now, especially now as we again face death, that Jesus Christ has won the final victory over sin and over death, and Sione lived and died for that. Remember what he did for you and me and what he did for Sione Fatafehi. Remember why he did it. Death is a result of sin brought into the world by our first parents, Adam and Eve. Sin that will bring death to each of us. But Jesus Christ has calmed the storm. He bore the awful consequences of sin on himself. He died on the cross. He was buried and he was victorious over death, and he is alive. And Sione Fatafehi is alive with him. That's the amazing promise when the storm comes. Walk on, walk strong. For Jesus burst from death and walked out to life again. Jesus says to you today, "Peace, be still." Tuku ā ʻene ʻetoni. Even though you will still struggle with the storms of death, Jesus says, "I have won the victory. Turn to me now when the storms of death threaten you." Turn to Jesus today. Listen to his calming words for you. Let him calm your storm. Mou loto toʻa mo tui mālohi. He ʻi he ʻEiki ʻe mana ʻi hoʻo moʻui, ʻo ka ke tui, pea ui kiate ia, he ʻoku ne toka pē ʻi vaka. Tauange ke hoko ʻa e folofola kuo fili ʻe Sione, mo e ʻū himi naʻa ne fili, mo e kaveinga naʻe fai ʻaki ʻene tukutukulaumea ʻi Sune ʻo e taʻu tuʻusi. Ko ʻetau koloa ia ʻoku toʻotoʻo mei he vaine moʻui, ʻa e maka fakamanatu ki heʻene ngāue mo ʻene feilaulau. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mou kātaki ko e meʻa ke tau hiva tuku, taha e ngaahi hiva manako ʻo e ʻEkelesia. 583 himi. 583. He kuo tō mai e taufa, pupula e tahi mo hou, ʻo hopo e ngaahi feʻunga ʻi vaka ʻo fakapulou, kuo tau tuʻutāmaki, ʻEiki, ʻa pē te ke ʻā, ʻikai pē te ke tokaʻi, kuo tau tō ni ki mala, ʻe talangofua ki he fekau, ʻoua ʻe ngū, ʻoua ʻe ngū. Matangi mo tahi mo ngaahi peau, ʻa e tēvolo mo ʻene konga kau, māmani mo langi kotoa kuo pau, te nau ʻilo ʻa e leʻo honau hau. ʻE nonga kotoa kapau te u lau, ʻoua ʻe ngū, ʻoua ʻe ngū. ʻEiki, ko eni. He ʻaho ni ʻoku tau heka lālao kotoa ʻo lelei. Tō mai e fakaevaha, hoko ʻa e tuʻutāmaki. Ngāue ka ʻikai malava, ʻikai tokoni ʻa langi. Veesi fakaʻosi. Kāinga, fiemālie. Neongo ʻikai ke ʻā ʻa langi, ka ʻoku meaʻi pē. ʻA e tō mai ʻa e faingataʻa, ʻe tatatali kitaua ʻoku ne ʻafio. ʻOua ke hoko ʻa e houa pea ʻe fakahaofi. ʻOfa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻafio ai, ʻi Veikune mo e fāmili maʻa Siasi. ʻAho ko e tō takutaku ʻa e ngata ni. ʻOua naʻa hili kae fai pē taʻengata. Pasi, pasi, pasi.